Welcome to my channel, my dear student. 10 line about paragraph on rainy season, English to Bengali. So let's get started our video. Rainy season. First line. The rainy season is a pleasant. বর্ষাকাল একটি মনোরম. Second line. It is also called monsoon season. একে বর্ষা ঋতু বলা হয়. Third line. This season begins in June and ends in September. এই মৌসুম জুনে শুরু হয় এবং সেপ্টেম্বরে শেষ হয়. Fourth line. Rainy season brings relief from the heat for everyone. বর্ষাকাল সবার জন্য গরম থেকে স্বস্তি নিয়ে আসে. 5 line. Ponds, rivers, streams receive plenty of rainwater during this season. পুকুর নদী স্রোত এই মৌসুমে প্রচুর পানি পায়. 6 line. This season is a great friend of the farmers. এই ঋতু কৃষকদের একটি মহান বন্ধু. 7 line. The rainy season brings a lot of change in nature. বর্ষাকাল ঋতু প্রকৃতিতে অনেক পরিবর্তন নিয়ে আসে. 8 line. Rainy seasons our environment from pollution. বর্ষাকাল আমাদের পরিবেশকে দূষণ থেকে পরিষ্কার করে. 9 line. In rainy season plants, trees and grasses look very green and attractive. বর্ষাকালে গাছপালা, গাছ এবং ঘাস খুব সবুজ এবং আকর্ষণীয় দেখায়. 10 line. The rainy season is the favorite of kids, animals and plants. বর্ষাকাল শিশু, প্রাণী এবং গাছপালার প্রিয়.